Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baluhali uánor mazé arosur kutta ókkol zaiyóre kessú mazire dala gorí aró de asé, moósitor mazé manúic ebbolóttu sairjon fañsjon gorí gorí de asé, házar házar asé manúic dala gorí aré. Beggún de asé moósitor bútore gólai de asé miting goijjé de bóle hondila, arosur kutta ókkolor hoódde bóle, de asé tuáñrattú, añára de asé militeri loi milli, tuáñrattú de asé Mog maitto za foribó, Mogólloi lorai goitto za foribó, héen hoiyé. Héen hoónor fore de asé bóle honó uggwá, honó hon manúic zaiba át tuló, héen gorí bóle honó uggwá maincé át no tulé. Honó uggwá maincé át no tuli baade uggwá manúic uçí aró hoódde bóle, Rohingyar bútore zedún tonzim asé, tuáñra tonzim loiyaré uggwá óiyo né híyan fusár goijjé bóle age. Fusár goijjé hoódde bóle, arosur kutta ókkole, munafek ókkole hoódde bóle, hoódde añára uggwá óiyi. Uggwá óiyore hoódde bóle, manúic ze manúic sual goré, manúic íba hoódde tuáñra ARSA loi uggwá óiyo né. Toi ARSA loi uggwá óiyo né héen goiyóre, arosur kutta ókkole hoódde bóle, hoódde añára ARSA loi uggwá óiyi. Toi uggwá óiye de yíanor forman dahó, añárar furuk dahó, héen goiyóre hoiyé de bóle arosur kutta ókkole, baade de asé, tuáñra héçe sailé yían dekíba. Toi amotta arosur kutta ókkole hoódde bóle, foóila hoódde añára Mogólloi milto sailam, Mog añárálloi no miler. Moge de asé añáráre bicí dúka diyé, bicí furani diyé, añárar kessú manúic ókkol mari félaiyé, híyanolla bóli añára militeri loi uggwá óiyore asé, Mog maitto za forer añárattú. Toi honó uggwá maincé át no tuler, toi tuáñra zodi no zodde óile tuáñrar baijja baijja loi za zaibó, tuáñra de asé mari féla zaibó, tuáñra de asé dóri loi za zaibó, tuáñrattú guná luwa zaibó zodi no zodde óile. Toi añárattú de asé beca beci hátiyar ókkol asé, beggún de asé meçer bútore gólai di, meçe hoódde hátiyar gín hái féler. Hé dun hotá iín hoói baade manúic ar uggwá manúic ubaiyé uçíyore hoódde tuáñra ARSA loi uggwá óiyo né, híyan sual goijjé. Toi ítara hoódde añára ARSA loi uggwá óiyi héen gorí bóle beggúne át tuille zaibolla, lorai goríbolla. Toi de asé étalla hoóidde kemor mazé iín cúru goijjé, arosur kutta ókkole ziín de asé, Mog bagire manúic dibo hoiyé, manúic iín de asé fucá dibolla kucíc gorér, arosur kutta ókkol de asé mazi ókkolor de asé bírai bírai eré. Toi ar honó uggwá manúic zodi zaibolla toiyar no órer bóle de asé, ki hoóde, mazi ókkole bóle undi mikká loi zaiyóre, sira gorí loi zaiyóre, de asé fuci fuci gorí ki hoóde, de asé tisaim loi félai bóle, ebbolla hottú de asé manúic hotozon hotozon dibolla. Toi Baluhali uánot. ARSA loi ARSA loi milto bóli ARSA torfóttu elan gorí dito hámaka, añára ARSA loi céntar no maijjó, ar héndilla hoitó ARSA torfóttu elan gorí dito. Kemor mazé de asé Kukilinge zora uggwá gólai diyóre de asé keme keme miting goré de asé, añára ARSA loi uggwá óiyi bóli hoiyóre de asé, gura gura fuain ókkol dóri dóri de kidnap gorí loi zaiyóre de asé, mamela hórkot iín gorí diya. Dui ekzon moloi ar dui ekzon mackor. Militeri loi agreement goijjé, militeri añárar zobin gosái diyé. Ar usúre bóle militeri zobin iyan Arkan gosái diyé, hétolla bóle Mogottú mari aró luwa forer. Rohingya koum mari félaibolla, borbadi di tobai goríbolla bóli fikir iín gorér, meherbani gorí tuáñra inottú kemor maincóre hoóidde inottú hári táikko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.